ဒီနေ့ဝင်ငါခြင်းတဲ့အရာတချို့ရှိပါတယ်ကျွန်တော်နှလုံးသားထဲမှာဘုရားသခင်ဒီစီစဉ်မှာဝင်ငါဖို့ဖြစ်လာတဲ့အခါမှာကျွန်တော်နှလုံးသားထဲမှာဘုရားသခင်ထည့်ထားပေးတဲ့နှုတ်ကပတ်တော်တချို့ကျွန်တော် sharing လုပ်ခြင်းတယ်ဒီကမိတ်ဆွေရဲ့အမြင်မိတ်ဆွေရဲ့အပတ္တမိတ်ဆွေပေါ်မှာဘုရားသခင်စကားပြောမယ့်အရာလို့ကျွန်တော်ယုံကြည်တယ် hallelujah နှုတ်ကပတ်တော်ဖျောက်နှုတ်ကပတ်တော်ဖျောက်ဟာရပါရှာခာရပါဇာခရီနာဂတိကျမ်းခန်းကြီး3အငယ်9ကနေပြီးတော့8ဇာခရီနာဂတိကျမ်းခန်းကြီး3အငယ်9ကနေ8တင်းဒီငါလမ်းတို့လိုက်၍ငါပညာတရားကိုစောက်ရှောက်လင်ငါအိမ်ကိုစီရင်ရသောအခွင့်ငါတတိုင်းတို့ကိုစောင့်ရသောအခွင့်ရှိလိမ့်မည်ရှေးတော်၌ယက်နေသောသူအချို့တို့ကိုတင်းအားလမ်းပြရသောသူဖြစ်မိအကြောင်းငါခံထားမည်။အိုယေဘရဟိမင်းယောရှု။တင်းရှိမှနေသောတင်းအပေါင်းဖော်တွင်တကွနားထောင်လော့။သူတို့သည်နမိတ်လက္ခဏာနှင့်ရှင်သောသူဖြစ်ကြ၏။ငါဤကျွန်ဒီဟုသောအညွန့်ကိုငါပေါ်ထွန်းစေမည်။ဟာလေလုယာ။အသက်ရှင်သောနှုတ်ကိုယ်တော်ဖြစ်တဲ့ဘုရားကောင်းကြီးပြပါစေ။ဒီမှာအပတ္တာထဲမှာနမိတ်လက္ခဏာနဲ့ရှင်တဲ့သူတယောက်ဘလို့အသက်ရှိတယ်လဲဖယားသခင်ရဲ့နမိတ်လက္ခဏာဘာကြောင့်ကျွန်တော်တို့ရဲ့ဘဝမှာလိုအပ်တာလဲနမိတ်လက္ခဏာဆိုတာကတခါတည်းကျွန်တော်ကထင်တယ်နော်ဒါကအာပေါ်ပင်မှုတော်ဆောင်မှာဒါလူတွေကိုအံ့ဩသွားအောင်လှုပ်ချင်လို့ပါဒါမျက်လုံးပြူးသွားအောင်ဟလာအဲ့လောက်ပဲကျွန်တော်တို့ကစဉ်းစားတယ်အဲ့လောက်ပဲထင်တယ်နမိတ်လက္ခဏာဆိုတာမလိုပါဘူးဒီတိုင်းတရားဟောလဲရပါတယ်နော်ဖျားသခင်ရဲ့ science wonder တွေမလိုပါဘူးဒီတိုင်းအမှုတော်ဆောင်လဲရိုးရိုးအမှုတော်ဆောင်လဲရပါတယ်ရိုးရိုးခရိယန်လုပ်လဲရပါတယ်လို့ထင်တယ်ချွတ်ပမညီကမနမရဖျားကဘာဦးကနေပြရိတ်တိကျန်းဆောင်တိုင်းကျန်းဆောင်တိုင်းအောင်ကြည့်ပါကျန်းဆောင်တိုင်းကျန်းဆောင်တိုင်းမှာဖျားသခင်ပြတဲ့အံ့ပွဲမှုတနည်းမဟုတ်တနည်းရှိတယ်ဖျားသခင်ရဲ့ထူးဆန်းတဲ့လက်တော်ဖျားဘကင်းရဲ့ထူးဆန်းတဲ့မဆာခြင်းထူးဆန်းတဲ့ထောက်ပံ့ခြင်းထူးဆန်းတဲ့မျက်နှာရှိပါတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်ရဲ့ခရိယန်အပတ္တဟာဖျားနဲ့တကယ်သွားတယ်။ဖျားဘကင်းနဲ့တကယ်ယဉ်ဤကျွမ်းဝင်နေဆိုရင်အဲ့ဒီနမိတ်လက္ခဏာထဲမှာကိုဖျားသခင်ကတွင်တင်ချင်တာ၄လမ်းပြချင်တာ၄ဖျားသခင်လှုပ်ချင်နေရရှိပါတယ်။နမိတ်လက္ခဏာတကူဖျားသခင်လှုပ်တဲ့အခါမှာဖျားသခင်ကမှတ်တာဘယ်တော့မှတစ်ချက်ခုတစ်ချက်ပြတ်တော့ဘုရားသဘောမကျအောင်တစ်ချက်ခုအများကြီးပြတ်ဖို့ဘုရားအကြံစီရှိတယ်နမိတ်လက္ခဏာလုပ်တဲ့အခါမှာဘုရားသခင်ကလိုအပ်တဲ့အရာကိုပဲနမိတ်လက္ခဏာနဲ့ထောက်ပံ့တာမဟုတ်ဘူးအဲ့နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ဖို့အတွက်ဦးဆောင်တဲ့သူကိုယ်တိုင်ကဘုရားနဲ့အများကြီးဆက်ကပ်ပြီးဘုရားသခင်ကိုဟလာအပံကိုနားထောင်ရတာဘုရားသခင်ရဲ့အလေအလာကိုသင်ယူရတာဘုရားသခင်ရဲ့အကြံစီရဲ့နှလုံးသားကိုသိခွင့်ရှိတာကအဲ့ဒီနမိတ်လက္ခဏာထဲမှာအများကြီးရှိတယ်နမိတ်လက္ခဏာဆိုတာဖြစ်နေဖြစ်နေတာမဟုတ်ဘူးနမိတ်လက္ခဏာဆိုတာယဉ်နေဥပ္ပတ်လို့ဟိုနာပြီနာပေါ်ချင်တိုင်းပေါ်တာမဟုတ်အချိန်တန်လို့ရှောက်ပေါ်နေတာမဟုတ်ဘူးနမိတ်လက္ခဏာဆိုတာဟာတိကျတဲ့စက္ကအနံမှုတိကျတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့အပန်တော်တိကျတဲ့ဘုရားသခင်ရဲ့လမ်းပြမှုမှာစီးချက်ညီညီသွာလာတတ်ဖို့လိုတယ်နမိတ်လက္ခဏာဆိုတာစဉ်းစားထောက်မှန်ကြီးကိုမှတ်လို့ရတယ်တိတ်ရေးကြည့်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ဖြည့်ရှင်းလို့မရတဲ့ပြဿနာတွေအားလုံးအရာခက်ခဲတဲ့အလုံးကိုဖြည့်ရှင်းပေးလိုက်တယ်။နမိတ်လက္ခဏာဆိုတာလူအနေနဲ့ဘလို့မှမတက်နိုင်တဲ့အရာအဲ့ဒါကိုဖရာသခင်ဝင်ရောက်ကူညီဖြည့်ရှင်းပေးခြင်းဟာနမိတ်လက္ခဏာ။နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်တဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြဿနာတွေကခက်ခဲတဲ့အရန်လွယ်သွားတယ်။နမိတ်လက္ခဏာလို့ခေါ်တယ်။လူခွန်အားနဲ့မရတဲ့အရာကိုဖရာတကိုးနဲ့လှုပ်ပေးတာအဲ့ဒါနမိတ်လက္ခဏာနမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ရင်နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ရင်ကျွန်တော်တို့ဘဝရခက်ခဲတာလုံးဝလွယ်လွယ်လေးဖြစ်သွားတယ်။ဒါပေမဲ့သိချာနားထောင်နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ဖို့တော့နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ရှင်တဲ့သူတယောက်အပတ္တာဖြစ်ဖို့တော့လွယ်လွယ်နဲ့မရဘူး။နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်ရင်တော့အခက်ခဲတွေကလွယ်ပေမဲ့အဲ့နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်တဲ့သူတယောက်အနေနဲ့အသက်ရှင်ဖို့ကတော့လွယ်လွယ်မရဘူး။လွယ်လွယ်မရဘူး။
Second and number is she. Do you want to share your Zakrima? Then I'm not alone, like I'm here. Not pin yet, yeah. Not yet, seek and chat you. So shall I make it. No, make like an honest shin at the other boudoir. Pay our lang like Pulure. Pay other can see in it. Pay other can chat hard it. Ubdidi. Teacher, could you say Pulure? Pidega Babiole Sudo. တင်းရှင်းမှာနေတော့သူအပေါင်းဖော်နေကွာနားထောင်လို့ဟောသုံးချက်နမိတ်လက္ခဏာသိဖို့အတွက်သုံးချက်ဒီမှာပြောတယ်ယောရှုကိုဘာပြောလဲဆိုတော့သင်တို့ဟာတဲ့နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ရှင်တော်သူဖြစ်တယ်လို့ဖျားတဲ့ခင်ကပြောတဲ့အခါမှာအဲ့နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ရှင်တဲ့သူတယောက်အပ္ပတ္တတွေ့သုံးချက်ဖျားတဲ့ခင်ကပြောတယ်နမတ္တကပါငါလမ်းလိုက်ရမယ်တဲ့ငါလမ်းကိုလိုက်ရမယ်တဲ့အဲ့တော့နမိတ်လက္ခဏာနဲ
le so ti bo lo de yesu ga follow me lo tu tabe di ko de nga naw lai lo ko de a lo nga naw lai lo ko da ha yesu ye a naw ko lai chin ha ba lo da le namai lakkhana lo chin tu naw le de tabe di ba lo wa le na so maung thau wa de anayoga ngain ya de ho da da so yin a di ma ta nga de pi tiu le ba de Pedu Nesu Mount Huda and Ayoga Nina Eundia Hora. But do no line lule. Do I do Namia and do Dari Lumam Ho? Ye should no line lo. The Ocean Road and the Milakana Lodes Rat, Tipu Lure. Payantakin no line ide. No. Payantakin yen a lure ego, twan ide. Payantakin yen a chanzi dema na attachene. The Milakana Lode dema. Nanga in the Malabare, you dash takayo, Nanga in the ma. The Milakana Lode dema. Conquer that body, but they are conquer. The Milikan Lode. The chain no one through Babe, look at look at. The chain no one through Blue Bear, the shinget. Bada eat the Malay body, the Milikan Redema. Loom you eat the Malay body. Tanga de le body. A young simine poguri le body. Sinye da le body. That meant through, you know, a blue bear pushing it through Bua Blue Bellule. Yeshu now light there, come, Yeshua. The bed or sunny house loan, Neosi, Neosi, New York, Dobby, and Ioga Ningane, Nasu Mount Okane, Eundia Okane. That's why in through Eundia Hoda, Nasu Mount Oda, and Ioga Nina, did the main lacanari would say Saunada, but do now light needle, eh? Yeshu now light needle. Tao Quaker Bia, Shinshinle, Nabo Lebulu. Don't you know, Dike Kalamale? Namai lakkhana ne twa la at shin ne so da chan lu a ba lu bu lu da le da ga asan twin na ma hoh bu da ga lan tit phaut da ma hoh bu da ga akhu ma tha po la bi do po pin lut da ma hoh bu da ga yesu christ ye che do ya dai yesu ye lan go yesu cha ma tha de lan go yesu at shin ge de lu อัตตชินนี่เด้สุดามีดาโลเมียลูเรียยีชูရဲ့ခြေတော်ရာကိုလိုက်လျှောက်တယ်ဆိုရင်လဝကတိုင်းတက်ပြီးတော့เนาะကတိုင်းထန်းသွားပြီးအဲ့လောက်ပဲမြင်တယ်ယေရှုကလဝကတိုင်းထန်းသွားပြီးကတိုင်းတက်တာဟာသူ့ဘဝရဲ့နောက်ဆုံးအချိန်ပိုင်းလေးတရက်တာပါပဲ၃၃နှစ်အဘရှင်နဲ့ခါမှာ၃နှစ် ကျွတ်ကျော်အမှုတော်ဆောင်တဲ့ခါမှာလဝါကတိုင်းထမ်းတာဟာတရက်ပါပဲ33နှစ်မှာနှစ်30မိသားစုနဲ့နေတယ်3နှစ်မှာသူအမှုတော်ဆောင်တယ်3နှစ်လုံးလုံးလဝါကတိုင်းထမ်းမနေပါဘူးယေရှု3နှစ်လုံးလုံးအယိုက်ခံနေတာမဟုတ်ပါဘူးယေရှု3နှစ်လုံးလုံး Number Kambajin can a pan can number Tong Nilong Yeshu and Yadruda Name Lekana Ambuedo Mupide Mingla Saumalen the Milekana Lode Aduba Malen the Milekana Lode Lambo Malen the Milekana Lode Ain de Malen the Milekana Lode Pidesa a Malen the Milekana Lode A Conca a Malen the Milekana Lode Nea Daima Yeshu and the Milekana Lode Tone Jojoma Yeshu and Yazon Lodaha
the chain lo yai khan phan khan athu khan thong khan na mho bu the chain lo lu da namai lakkhana be chao yesu ye chi ro ya ko chan lo lai me yesu ye lan ko lai me so yin chan lo bwa le ba phit bu lo le namai lakkhana be phit bu lo le be niya to to be aim ma ni ni belo khat khe be chong chong belo petana le be yin sai yin sai namai lakkhana ri ya chan lo bwa ma ma shi ma phit ma lo ma phit Majo Mapshe Uza Pide Yatipolure Nale Bupia Conchi Bibasi. Oh, the Maticha Nga Langu Layame Nga Langu Layame La Yiji. Teacher root line there, Yeshua Namid Lekana Ambuedo Ambu Bounduye Parke Nago Yon Chide do a Nga Pude Amu Pume Nga Tayu Chide Amugu Pume Lo. Lamp went big at it, prophet you big at it, Lurigo, messy point big at it to today. Yichibar and Nicomon Mari Nicodin ya. Ye should make like an ambush of Mupudeca, Nyachiman labi to a balabiolesro. You and Hangi Doma. Kuro Pude and Mudio Taubido, or it, General Dide, Kuroa Konging and Lare, Swatchon Dide. Di Amu Yarigo, Piadic, a quimishi. But do my Malone name was a tide. Nick Odin, Bada Idama did. No make like an ass like kitchen nine pita mobu, loachin nine luyara mobu, payaya lango, libi, apatago, sucker anambi, payabakin, chama tare, ubadi darine, payabakin, a mank and a connection, shilo. Lone nine, Sura. Tide. The job, Tudia Chekabale. Napinia Tiago, so shown, packing chama tare, siganio. Line up, Lord. So the Milikan the Mari. Need you night need a little boo. The Milikan the Mati of people need I in the Milikana, they must see me obu. Need I in Wichi in the Milikana. Jamachin the Milikana. No, go to the Kanzao Mugabe to Miaguba, Pianle, Kusa, see the Pianle, no seasons, see the Tiopibu Suraga. Nishin 90. No, chance I'm a persuma tau, a sama shau, masaka penne, no a light salai, oh, the carre no, yoshin chilai, oh, the kashok toalai, poama nichin lo nebido, no may like an anashin to pinam, hobu nigo monomari. No may like an anashin edusa, piadakin chat hare seek and die, piadakin chenrubua matare, ni uberi da dying, attention that they lupi bodore. Rai chile. Namatong chakaro. A ye cheated on them, a ye cheeso. Then she money though a pound poor rune the qua. Na, tau, lo, no, so don't check out. Paloare. Piata, na tawana. Tiao tero mobu. Pina ludiva, piata, na tau da pudra. Then be at. So the milkan at Kuru de la Pia, I am was there on Piama, a chianzi to check up, mia hippie, mia ishi. Payan, the Milikan Rekama, Lu Adeya, where Pia Pilidam, ho. You should read the Milikanai, Lu Adeha, where Pilidam, Edima Ting Anzari, Edima Ting You Moody, Emma Tonte Moody, Edima Now Musego, Messi Pumbi, Amyaibat. Amyaibat. So the Milikan Rekama, the Milikana, Lote, the Milikanago, Jonchina Chilanane, Dugu Kale, Payabango, Natown Bido, Payabaki, Lampiamu, Movement Neo de Gego, Han Genini. Na kan jin ne shui sha da pho lu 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 ai a ya le tu twet ke lan ne me cho na me le kan ta shin ma lo chan lo pyo de kha ma po po ni po po sa ba ma a le na ma tha be ne no ba ma serious ma tha be ne ha chou nai na me le kan phi shin a lo lu mo ho Namai lakana ne tashin ma lo pyo de ka ma phaya ye atan po bi lo su san mu phaya ye atan go phaya ye no ali la po na le bi alu ro de ma si myo tat pho phaya de kin ga ai namai lakana de ma tin chin ne aya no ko pat ta le shi de pi de ka ma lu at ne tu de tat ta ma le shi de naw myo set pat ta ma le shi de ta che ko a myai phaya pya si de tin bwa ma phit de namai lakana ta khu a mat tha No main lekana the kuni nebe. Mayadwao. Anaga mapia. Tu ha blue piam yule. Tu ye aludo ha bale. A myaji ti yu pilare. Chesar my pit in the medicine chile. Chileba. Along on the nicho balonia le. Tin yu niale.
Chanza Rema Pitta and the Milekanari, Chibi Roma, or Piadaki and the Lumna Balu Shidale. The year Nuna Sware Duria, Yishushima Dutopido, Kuro, Aluroshi, Chinorugo, Tanshin Siva. Throw a Piadaki and Luro Dumadi. Throw Saitema, Blue Sinzale, so Aluroshi, Tanshin Siva. Piada Bobo. And you should bring out Lucia, Tanshin Yolos, Kaitru, Kanago, Tashlo Lido, Jamadwa. T. Anayoga, Yinchin, T. Nunani, Jamma change, no bathing Yuya. Piada King up, bathing Bile. Anayoga, Yinchin, Rapia the King and Luro Pide. Anayoga, Yinchin, to a Piada King, Alum Shibu, Nimpeda, the Yama Mashibu. Apanakan, Tongshaw, Mamma, Yonchi Chinet, Tawam, Chualu. ကိုယ်တော်အလိုရှိရင်ကျမ်းမှာအဲ့နူနာဆွဲတဲ့သူတွေဖြစ်တဲ့အတိုင်းဖြစ်တဲ့လူအများကြီးတယ်အနာယောဂငြိမ်းဖို့ကိုယ်တော်အလိုတော်လားဟုတ်လားမဟုတ်လားတွေးကားဖြစ်နေတဲ့သူတွေအများကြီးပဲမှတ်တာပါဒီအနာယောဂငြိမ်းခြင်းနမိတ်လက္ခဏာကနေဖျားသခင်ဘာပင်ပေးလိုက်လဲအနာယောဂငြိမ်းခြင်းဆိုတာတရားရခိုင်နှုန်းဖျားလို့တော့ဘယ်အချိန်မှဆိုဖျားသခင်ရှိသွားဘယ်လိုယောဂမျိုးမှဆိုဖျားသခင်ရှိသွားဖျားကကျ
ကာနာမြို့ကမင်္ဂလာဆောင်ယောဟန်ခန်းကြီးနှစ်မှာမင်္ဂလာဆောင်ယေရှုတတ်တယ်တကယ်တော့ဧည့်သည်အနေနဲ့ဖိတ်တယ်လို့ဧည့်သည်တို့လာတယ်စပည့်ကြီးကုန်သွားတယ်ယေရှုကကောင်းကင်ကလာတဲ့ဖခင်ယေရှုကပရောဖက်ယေရှုကတကယ်ကိုနမိတ်လက္ခဏာပြုရတဲ့သူဒါပေမဲ့မင်္ဂလာဆောင်မှာကုန်တဲ့စပည့်ကြီးနဲ့ယေရှုနဲ့ဘာမှမဆိုင် လူအနေနဲ့စဉ်းစားရင်ဘာမှမဆိုင်စပည့်ကြီးကိုရင်ပွဲအုပ်သွားပြောရမှာမာရိယယေရှုရှီလာပြောတယ်ယေရှုလည်းပြောပါတယ်ငါ့အချိန်မရောက်သေးဘူးဒါပေမဲ့မာရိယပြောတယ်သူခိုင်းတာလို့ပါတဲ့သူစကားနားထောင်ပါလို့အစီခံကြုံနေကိုမှားတော့ယေရှုကပါလို့လဲတန့်ရှင်းဖို့ခြေလက်စေးဖို့ထားတဲ့စင်အိုးတွေကိုရေဖြည့်ခိုင်းတယ်အစီခံနေလဲနာခံပြီးဖြည့်လူတာကစပည့်ကြီး လောက်ခိုင်းတာကပါလေဦးထဲမှာရေဖြည့်ခိုင်းတယ်လူအနေနဲ့စဉ်းစားကြည့်ရင်စပည့်ရေကုံနာကိုမစီမဆိုင်ယေရှုကိုသွားပြောတာလေဘာမှမဆိုင်ဘူးလို့ထင်တယ်ယေရှုလုပ်တဲ့ကိစ္စကလည်းဘာမှမဆိုင်ဘူးလို့ထင်တယ်ဒါပေမဲ့အဝစီအရေးအဲ့ဒီရေသွားခတ်တဲ့လူတွေကရှံမတက်ဖြစ်တော့ရေကနေစပည့်ရေပြောင်းသွားတယ်ကြည့်နမိတ်လက္ခဏာဆိုတာကစိုင်းစိုင်းမဆိုင်စိုင်းသင်ဘုရားသခင်ကိုအားကိုးတယ်ဆိုရင်
ကျွန်တော်နိုင်ငံမှာကျွန်တော်တို့မိသားစုမှာကျွန်တော်တို့ရဲ့အတ္တမှာအချိန်မရောက်သေးဘူးမယ်စာငတ်မှုရှိတယ်သူပြောတာကိုနားထောင်မယ်တချို့ဟာအချိန်မရောက်သေးဘူးအချိန်အဲ့ဒီစကားနဲ့ပဲအချိန်မရောက်သေးဘူးငါတို့မိသားစုအောင်မြင်မဲ့အချိန်မရောက်ငါတို့မိသားစုကောင်းချီးရမဲ့အချိန်မရောက်သေးဘူးမှတ်တာအချိန်ဆိုဖျားရတယ်မှာပဲရှိတယ်တင်းယုံမဲ့စာငတ်မဲ့ဆိုဖျားပဲကအချိန်နေရွှေ့ပေးနိုင်ငါအချိန်မရောက်သေ
Tapi Maria arau kiu masai bu. Yesus ah, eri achei ni, shui dai ni, soat tua ti lo. Johan padoli, achei ni pada bi tuh sana ni hai bar. Johan kanyi dema achei miao dewi lo biore, no? Achei miao dewi lo biore Yesus ah, sangat de Mari, eri anyut mija. Palu bilai, achei on shui bilai. Anayoga, sorry, jigane sabi fedora. Achei shui bilai lah Yesus ah. Shoan kanyi lejaro, shamari imyutmi. Nyure doa biti ya doa hore. Tepero liu Yeshua biore. Minu aku tikala ba kala le. Shetini ya ublau lu dile. Lila lu dile. Ede. Aku yedin yin pedome. Now lila choma pime le yedin ya. Aku pedome. Ho. Ta ton ten jena shire. Di pite na mei le kanari ya chanarugu bapesi dale. Ton ten jena shire. Eri na mei le kanari ya piha lu ro chanarugu po ti la. Paya ya tanayin chiyon po ti la. Paya ya na long dao po ti la. Belumyo pobi sekar anam bi atas siapa melihat raputi lah. Matapa, nama ilakna ne atas mesinnya duriyali. Lumapione, payah gurau nyingui.
Piatakian Bure. Namilakana Dowmasro. Mali Erishim Bia, a yan the walk on the Lube. Madama, would a Piatakim, Masonzam, would a prophet go Pian Bureau, Piake, Minuare, Lugo da Nimuida Mongaul and Nimuizid. Madano, Pia the King, who Nimuizid, a young chidu, my people, Yiji. Nashi dot Midika Chabas, Yok me, Namilakanane, Shinedu. Teacher Biobari, Zakrima. Name Lekanane, Shinedua, Palo Kayamle, Nametica Balesero, not in a nut tango, not ingo, senior at Queen Yamed, not the tango, sound yard at Queen Shime. Oh, Payada King up, Beduri Gube, 2 ye ing, Yamoto, 2 ye attendo, Ubu, no, senior yard at Queen Bilesero, Name Lekanane, Shinedu, Ube, Payaga, ingo. Seeing at a computer, not the dino, sound yard at Queen Shime. Oh, authority, authority. Pay a queen be there. The dino, sour at Queen be there. Be the kama, no, ain't who seeing at a computer. Never don't check up Balesuro. She don't know, Jenny though to a churua, think a lamp ya though to me, Pimmy Joe. Nah, can't die. Never don't check up Balesuro. A two jin shing now my quart chalu baloamle, lamp ya yare do. Name lekanane shinedua. No lame people. Lamp yare do chippe. Name lekanane shinedua. Payadiki ingo, seeing yare queen yame. Name lekanane shineduga. Payadiki and the dango, sound yare queen yame. The dino in my sour elus or timidine. Tawiji Ajar. No, ain't no man saw that. Lou Ajar. Paul, pay a memo on a nini kakani yare. Lou de Eddie Queen mea. Shimba yin on what pian chibido. Nga I the dino man saw yare do. Sanga lilu lenga pitching it. The dino man saware luluwe. Eddie temavenga a chaini gong songs each in it. Luria logarema a chain gongne. Little name lekanane shinedua. Payaye memoto payaye to shinebe. Wow. Pietando alari. Nashi do Midika Chabasi. Hobby, you know, a pibeli, Chuan Ebido, General Wingajina Shide. Tomio Jacani Sakone. Tomio Jacani Sakone in a Tikan Ebido, Kune. Taga Torema Idra Lumuri Eguduan Ebido. Kadidomi Kanango Doritema, Piadaki, P. Tuide, Name Lekanane, Piadakinga, Ain Name Lekana de Ganebido, Chenorugu. Then be there. Then be there. So the male canon at Tore du King and the male canon at Tore du let them be in a shide. Ain't the male canabi, Alka Luri Luat Alepia, Taupanjene. Be the can now lame music will let Pia the King up. Beach in the Prince Gashi, the check coat. Don't check yet. The male canon at Tore du Gurem will let Pia the King up. Then be in the Piata on Poonat on Depot, Poonat on Depot, Poonat on Piana on the Poonale Lavo. Magadeu Auma Lu Anide Ain't the male canon at Tore do Usan Lampian idea do the Boarema. No Lu Anide Ayaule Pia, Taupanchi, the two Taupan Nangjau, two hard ten Nangjau, Minzigine. Nauraka, now lame musa to Lepiaga, the dinner car be later. Adrian Bale Naha Joe Jone die. Naha, Anko ye, Anko de die. Palmaso lone, so the prince cow. The car be like there. Did you know Piavaki and Chimajan by Bayadiale? A Piavaki and the Melikanai, Tia Mohula. Pinlan in the Chanko or Chim General Kuayaka de Mohula. General, no, Piavaking and Opia, Pude and Piazura. Not a car. Minia to the Piapidesura, Ilia Pata, Pitigre, Mohula. Namela canadi got Dine. General Bua, motivate. General Bwago, the Kare, Yonchi Chen. General Bwago, the Kare, Ye Yin Chen. General Bwago, the Kare, Piyadakim, Say Chachi, Tepi de Mobula. Lude and Yazo Kwa Yuda, Piyane Yudale. Piyagere Kalama, Piyadakim, Piyagere Namelekna, Mobula.
So, Maysuya woman, the Melekana, Pitaka, Maysuya, Pia Kinga, Poo be Yonchi Chima, Piago, Secha Chima, Toda Sejene, Eddie Macau, Eddie Maysuya, Apatama, Purin, the Melekana Abbey, Maysuya, Pawin Chima, Maysuya, Anama, Miko, Ako Niare, Ludachole, Maysuya, Anama, Anama, Tabi, Ludachole, and the Melekana Abbey Piaga, Chuim with Taubanjene, Daddy Macadu, Eddie Maysuya, Tati, Kanja Abbey, Long Nau Lamem. โยมดิชิงติสอดจินเนี่ยเป้จินเนี่ยตะดินสกาชื่อเลยน้าชิดอตุมีติกาจาบาสิพ่อแม่ข้าย 2 Tojo Lumiado got Taupu Yi Bibahu, so ye. Moshi go Yan Dujai. Moshi Gale Nago, a pejo Yan Dujapani. Taura Piago, a pejo Son Zanjapani, so li. Lumiado the Yingai. Moshi go a pitin, meet and lia. Naruma Savi Tadami, three Sandugo, and not Hawi. Pachin Lunga, Ego Dupima, a pejo Songa the new, so jai. Toga Moshi the Taupia or Hiwi. อีหลูတို့อ่ะအကျွန်ုပ်ဒီအဘဲတို့ပြုတ်ရပါမည်နီအကျွန်ုပ်ကိုခဲနေပြစ်လို့ကြပါပြီဟုရှောက်လေထောက်ရပြားကလည်းလူများရှိသူတွားယူဣဒရီလာအမျိုးအသက်ကြီးသူကိုခေါ်လို့မြစ်ကိုရိုက်တော်တင်းလန်တန်ကိုကင်လျက်ဟောရအရက်တို့တွားလို့ထိုအရက်နိုင်ရှိတော်ကြောက်ပေါ်တွင်တင်းရှိမှာငါရက်နေမည်တင်းဒီထိုကြောက်ကိုရိုက်ရမည် Lumia Taupu, Tojau Tega, Yetwa, Lame You, Moshi, Mindomui. Moshi Dile, Idrila, and you Tajidu Shima, Toto, Puli. Idrila, and you Atajidu Shima, Toto, Puli. Narudin, Shidalo, Mashidalo, Taura, Piago, Song Zanui, Jandrido, a chong chop. Machi, Shamada, Yiji. อิตรลุมิขี้ตวายเนี่ยตะเนี่ยတော့ยีမရှိဘူးอิตรลุมิတွေပါလို့လဲရန်တွေ့တယ်ပြက်ပနာရှာတယ်လူတွေကခက်ခါခက်ခဲလာရင်ခက်ခဲမှုတွေယင်ဆိုင်ရရင်လူတွေအမြဲတမ်းပါရှာလဲပြက်ပနာရှာတယ်အဲ့ဒါယုံကြည်ခြင်းမရှိတဲ့သူတွေရဲ့လုံရက်တချမ်းတော့မှာခက်ခဲလာရင်အစင်မပြင်းပြက်ပနာမရှာနဲ့နမိတ်လက္ခဏာရှာ ဖယားရဲ့မျက်နာကိုရှာဖယားသခင်ဒီပြဿနာမှာငါတို့ကိုဘာကြီးမာတဲ့အမှုအရာပြုတ်ပေးမလဲဆိုရင်နမိတ်လက္ခဏာကိုရှာဖို့လိုတယ်ပြဿနာမရှာပါနဲ့ခေါင်းဆောင်ပြဿနာရှာတယ်မိဘကိုပြဿနာရှာတယ်တခါလေကြာရင်ကိုယ့်ရဲ့အိမ်သားကိုယ့်ရဲ့အိမ်သူကိုယောက်ျားကိုမိန်းမဟာဒါမရှိဘူးဟိုဟာပြဿနာရှာလဲလို့မလုပ်ပါနဲ့ဒီဟာမရှိတဲ့အတွက်ဒါခက်ခဲတဲ့အတွက်ငါတို့ဘယ်လိုမျိုးဖယားကအဲ့
chi tu aro amira, yong chi chin shire duaro, yong chi chin motomi namila canashare. Yong chi chim shire duaro, amira, pepanashare. Tia kwe biabulure. But loud on sores or more she'll get it a minute. Naro tapo dinia cola are. The Keruli, Malaysia, Nagure, Eguduman, Nikeli. Chamaran on your money. Winnie yea, Kizema, Payane, Twajima, Baduma, Pitimus, Josane. Malaychi, Nagore, Ludang, Nikun Bidabida. Ludang, Ekuduma, Lulas, or Chanon Nikem, Elo Sumpia, Nikun Shibida, Atem Badugo Mamma call, Yonchi de Dube called Twara. I land out shall my pin at you, Nechanko Biarepia. Da, let me you near Duamayo. Chow Chuabre, Namilekana. Namilekana, no, the Choria, the Babit, the Yapit, Bobu, Namilekana, me, Mayone, do a young woman, you. Namilekana, Mamia, be my Yonji Jinshi, a Yonji Jinshi, Goshida, and a great so better. Ever depend on a bit of Piakian, Gumosia, or a coach on Bulum, Chanobulu Lone Malay, a bit of Piakian do instruction beat it. Instruction beat it. Piata King Kura in similar, more she go, Name Lekana, Lobu Piaga, Barule, Nilam Bede, Taiji. Chapter Nakupilae, Piata King, which are all meme, Tipetanama, Tia Kakema,
Namay lakanati buchano, peluchi lan layamle. Ropiak and two instruction be. Kuna zakri padalube. Nga lan like me, nga pinyachao sao shao me, nga zgao natao me soi. Me and Namila can I shine dube. Me at the man, Namila can I pierce ya bashi bamle. Ero moshi, piakin mare. Miko yide do you get it. Me. Me don't let you my picture like I'm with it while I do. Me, Miko Yedekama, Amyga, Atwe, Pitware dope. Pinaju, Nakanquedua, no, Kare Chinget a dope. Me let him a kind hare dope. Eddie Miko Jide Doku, Juge Ho. Pelican Badin Bijina, Mada. Name Lakana, Loke Bude, Pike Bude Yaha, Takato Moho, Amiran Piakin and Name Lakana Pianjasid. Then Padama Piakin, Name Lakana Loye, Takabe Lomau, Pawama, Name Lakana, Pipuye, Eddie Luya Padama, Name Lakana, Tapibo, Tatibo, Luelue Lukidwara. Tapibo, Tatibule, Aquinishi, Name Lakanazwa, Tatama, Takazam Ho, Name Lakanazwa, Pipana, Pitaima, Tom Pubo, Piakina, Chinoruku, Piakin beat Hare. It'll most you instruction beat it. Chao Shima, a bad idea do you call, Hoya Yaku made that. A bad idea do you call? Either I'll be your man, Kora. Pidekama, no, me are Edima, she the chop. Na Jenny made, then the Pochago, Jayami. Camino, Kurangua, a Chao Shima, na Jenny made it. Lure mine mingwing out of chagu mine. Chagu mine. Tame eri chow a shema, but do yanile. Camino, piabaking a yanni. To chow nice, to yanai to chow pouring. Then shema, na yanni made. Eri chow a poma. Piakuring a yanni. Lure me not chagum yene. The me a chaupoma, payanku ranga, balurale, yenida. Cowgate my yenida mobu, the cha yenida mo, payakure, mamine nepema, payakurai, yenida. Ero, Moshi about lesser, eight instruction die, chance on the chapore. Moshi did a irula and you attach it to Shima. Toto, pew, le, e. Name like an asibo. Piaping a moshigo, two lamb like hine. Two charre, sicani, a bachi did your causal coare. Don't go, you charro, you loom me out. Miko ere do, Namela can appear do you are. I'll do it, don't leave you dome. I do piauni loom me out. Instruction diamond water. Payabango po nata mido. A payapio in pure die, Bauma a samato, Bagoma machangabin. A di a cha moshi loader. Erane. Moshi Valule, I juggle, don't let Jago, Patolale, Ji Tolari, To Jau Tega, Ji Tolari, Hallelujah. But loud on Tolle, she had the garland to Dala, loosen out my looting Nedamho. Chanta Pinaria, Pinashinia, come mana, Luna Ban, how she made it. 2 million Luna Ban. The Yago, the leader. Tau yin au ma lita na tan lo me ye lo da lita na tan ta lita o da dollar ne twa yin au ma 2 million dollar lo me da a myai chwe da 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 tamai san ni ma pa u no lu be a lo lu na tan twa lo at de gala na tan ngwe ne pyo yin 2 million dollar de ka lo ngwe shi na au ma a lo yin shi bo ma lwe u Ye she no ma any either alo draw a simple mulu. Taka either I muri new piado. She way down doubt. Naru piado me, the gallo ye twillo ye down and a ye boopy me. A detailu a decuza and naru eddy a pain boopy mess around. Eddy muam lemak was chowlu. Till luna banga mu piabi a gong doubt wine. Takuma jamamo. Mwaza jedwama through alo yonu. Aku piyam beginga chagu jaida ne jithlam. Salantiya ngama jida yeng kau na.
She a blonde to Lala, and a Lisa Timma, silent young, and a Lisa Timma. Chocule, Punlet Tom with the Pie, ye the toy, two chowto a genite, Nikedo, see to Ali, hallelujah. Hallelujah, Rapa, Sanka Rapa. But lockdown, ma, ye toile. I chow take on a year, bone by point to Lutra, Mobu no. Bone by point of the Mobu. Nikedo, see to the correct. ပန်းထွက်ပြီးတခါတည်းတိုးတဲမှာလွင်ပြေမှာစီးတဲ့ရေဆိုတာကဘယ်ကထွက်လာတာလဲဖျားသခင်ကအမှုတက်ကိုပြုမဲ့လွင်ပြေမှာစီးတဲ့ရေတကယ်လွင်ပြေမှာစီးတဲ့ရေရှိလာတယ်အဲ့ဒါဘယ်တော့ကလဲကြောက်ကနေရေထွက်တုန်းကဖြစ်ခဲ့ဘူးတာအမှုတက်ဟာမဖြစ်နိုင်တဲ့ကြောက်ကနေဘလို့မှမထွက်လာတဲ့ဟာကရိုးရိုးထွက်လာတာမဟုတ်ဘူးလွင်ပြေမှာစီးတဲ့ရေလိုပဲထွက်လာတာ Hallelujah. မြင့်လိုပဲထွက်လာတာနားရှိတော်သူမိဒီကကြားပါစေဖျားပြုတ်တမိတဲ့ခဏဖြစ်တာလေဖျားတခင်အဲ့ဒီမှာရက်နေတယ်ဖျားပြုတ်ခင်ပြောတဲ့စကားကိုမောရှိကြားတယ်အဲ့ဒီစကားအတိုင်းပဲမောရှိဟာအတိအကျနားထောင်ပြီးတော့နားခံခဲ့တယ်ဒီကြောက်သေးကနေရေထွက်လာဖို့ဆိုတာဖျားမပါဘဲမဖြစ်နိုင်ဘူး မျက်စိကမ်းတဲ့သူမြင်လာဖို့ဆိုတာဘုရားမပါဘဲမဖြစ်လာနိုင်ဘူး။နားမကြားတဲ့သူကြားလာတယ်ဆိုတာကဖျားမပါဘဲမဖြစ်လာနိုင်ဘူး။အားတဲ့သူစကားပြောတယ်ဆိုတာဘုရားမပါဘဲမဖြစ်လာနိုင်ဘူး။လိုအပ်တဲ့ငွေကြေးပြည့်စုံလာတယ်ဆိုတာဘုရားမပါဘဲမဖြစ်လာ။အဲ့ဒီနမိတ်လက္ခဏာသိဖို့ဘုရားသခင်ကိုယ်တိုင်ကမတ်တက်ရက်နေလို့အဲ့တော့ကျွန်တော်ဗာတိဖို့လို့လဲဆိုနမိတ်လက္ခဏာလုပ်တဲ့အခါမ
Abio Bude. Na apong bai dure na apong pian phit de. Lam shao de dure lam shao de. Namai lakkhana apong 16000. Amya chi chano lou de. Ai namai lakkhana phit de kha ma. Namai lakkhana lou de kha ma chano ti da de ko wa shi de. Chano su taung pi lu. Chano de zone de khu lou lo mo. Edi niya ma. Payakuninga matta yellow. Edi niyamaguga. Mane yeni nangala. Mapyaunere. Payaha. Shire. Suda. Tati. Ture. So you know, say child. Choutia yitodaga. Edi choupoma. Paya yellow. Pin lure na mailekana. Pilare. Suda. Edi lu ade niyama. Pentadama. Payadaki. Matta yellow. Pipipanaya yimigo biome. Jemashi Buddha to the complaint to the Kama, teacher Alma Yidi, and I let a young Yiji. Pabulas or Idrila and Nuruga, now soma, now so, and a conema. Idrila and Nuruga, Taura Piatu, Narudin, Shitalo, Mashitalo, Taura Piago, so zan you, Shantuido, a chong jowed. Jemashida, a dig up in the Namu. Through a ballet, Piata King Aruma, Shila, Mashila. Through a Namai lakana, Mashido deka, she Mashido deka, Blue Kanzalo, Naru Pia, Sumpia Dwabi, Lu Kanzala. She will be making a toby on Tobidam Ho. She beaded Namai lakana, my pigeon and Mercy she de Pia. Eddie, Mikedo chow theatrologia, Pia making a bada de Biale. A chow my Pia making a matta yabido. Not bang, not the midui, not she de. Minu and Luacha do not the day. Not down in you day. Ego do one in Tolabi, Kanam, you post home Pia. Minu ye days in Luacha. Minu ye a days on Luacha. Minu ye all them. Minu ye call them. Not yard. Not down in you day. A cool day. Minu diji tolaraha. Down jay tolaram hobu. Chong pobidam hobu. Mapchenine chow don't take any bido. Naha. Make it do you not to be. Bajole, machine low. Tritin lu anything which he did. Piata king of Timbidasuma, Matayelai. Chow tegani, meet ye lu, see the piaha. Then boy, a person, machine, a person, a tiani, millionetchi, pia, tobe me. Person, machine, a bank out here, millionetchi, tobe me. Person, machine, but turning a long and tiani, millionetchi, pia, tobe me. Oh, yes, shunaman a prophet beauty. Haraba, shake haraba. Piata nine. Tu mata yelai. Tu mata yelai.
ဖျားတတ်နိုင်တယ်ဖျားသခင်ပေးခြင်းတဲ့ဒီနေ့မိလက္ခဏာမှာ information ရှိတယ်ငါတာဝန်ယူမယ်ငါလုပ်ပေးနေတယ်ငါမင်းတို့နဲ့အတူရှိမယ်အဲ့ဒါဘာလို့ရမလဲဖျားသခင်စကားကိုနားထောင်ဖို့ကြားပြီးတော့နားထောင်ဖို့လိုတယ်သင်ရဲ့နေ့စဉ်လိုအပ်ချက်တွေဖျားစိတ်ဝင်စားတဲ့ညီကိုမောင်တို့ပါတယ် ဒီနေ့စဉ်လိုအပ်ချက်ထမင်းဟင်မဟုတ်ရေလိုတော်ဘုရားသည်ရေလိုတော်ဘုရားသည်တန့်စင်တဲ့ရေလိုအပ်တဲ့ဆိုဘုရားသည်ကဘာမှာအကောင်းဆုံးရေကကြောက်ထရသွက်တဲ့ရေအကောင်းဆုံးပဲကြောက်ထရထွက်တဲ့ရေအခုကျွန်တော်တို့ချုပ်အိမ်နေမှာတော့တုံးတယ်လीเนาะကြောက်စလိခဲလေးတွေထားပြီးတော့ရေကိုဖြတ်ခိုင်းပြီးတော့အောက်မှာဘာလို့လဲအဲ့ကြောက်ထရကနေဘာကိုဖြတ်ခိုင်းနေလဲဆိုတော့ပိုးမွှားတွေအနေတွေအကောင်းအဲ
akongzo filter dia ni biru caw dia ni baru le tanse neji jama ini nyu deji kongji piteji akongzo yu alu asong apa piatu bi era balai nami lekna ay nami lekna apa piatu kian balu bi le moshiu na thong deji luar ceri dua sikit macam ni moshi na thong deji balu piatu bi le Luan ni tu dia ulah, ngamin ni tu si dia, amengen lu piada kini api dia. Aku, eri ni, no news ni lu piada kini, bah information page ni, piada kau yang tu dia, tu si ni, macam mana alam pilar, tu ha, nama ilah kanane, tak kuci dia, piada, nama ilah kanane, amiran kau yang tu dia, piada, tanai ni piada suatu si dia, nasi dodu mili kacabasi, nasi dodu mili kacabasi, dia pertama api dia, pertama api dia. Tudi apa sih? Tole ya kani nase, tole ya kani nase. Angin nikah ni biru, naubai. Perita do tau siya, ji masih doja. Moshi ni ayun tepanai siwi jale. Thawra biasi ma ngaru aku mia ti doka. Ngaru le mati bali. Ngaru ni ngaru ni samya ti zijinga. Thawra biayi perita ku ito do abejau songe dani. Ngarugu ekutu ma twasiwe I sudo yadu apejao saungketani. I yadi lelou siya magao. Timota pambi, sapinwe bin, talebin say siya magao. Tau siya jimishi hu, moshi gu abitnwe sojai. Moshi ni ayonodi lu asu ima twaye, prita siwe ya dedo da kaadu. Tawadapshe, piya wole nejazin. Tawra piya di, bono di tenshali. Tawra biya ka le lantan go kain yuye. Tini aku ayong ba liye. Praita miya go siwe si lo. Turoshi ma chao go ma tha lo. Chao di mimi ye go pele mi. Thodo tin di chao dega ye go twasu ye. Praita miya ne turo trisa miya doa taus po ye go peya miyu moshe ya mendo muti atai. Moshe di lantan no go tawra biya si doga yuye. Ayong ba liye. Perita dugu cawshi ma suwe zebilin, acen dabo nu nathong jalo, ngarodi tenu bu I cawtega, jigo twasi yamilau suriye, mimi lagu sanywe, cawgu lantane nacen yagdepi, jadi miaso atway, lu perita ne trisa nu di tawa jai, thawra biaga le tenu di ngagu mayongji, itu lalu budaru shima ngagu mayomete piudoja. I perita doa ngapi do piu, tenu di posang do aku ngom maya jau, moshi ne ayong doa mido mui. Ibr la anjuta do di tarapya ku sanjeng ba piu dole, turun yote lemya cingu kando mudo jau, toye di meriba ye peta di. Peramara ga ye lure, pia ye pire. Nila ngabale, ata jia do di ko. Ni ko yang kaya dok yula, tawwe ko yula, luar ko ni ayukai, jayam, jayam, jitu me. Tapi me eri mana melekna pide dai, nau luar cima, eri pungzan ni, eri pungdi ni dai tualui, melekna pimla. Ati be kopi kulo meau, melekna sura. Ayin orang nama ilakna apa lo? Eri atain tatoi matain lailo nama ilakna alu pitem elu team mame. Piyabekingan nama ilakna ada ima piyah information pijenasi.
Namai lakana daima matu re bedinzagashi. Ero, Tidako, Ludia commented. Tiniama Sabib in a silo Magamu, Tiniama Lanotemo, the family in a silo. Tiniama Sipium women will call Aramam Hoda. No ne piae, see the accounts on Sipiumi, accounts on women you call Arali. Tiniaha panda as home hope. Takablicharu, a kakaoreka, Tinia Jarupana as on utinate. Timataloniam Hoda, now so Budambo. ခဏပဲဖြတ်သွားတာအဲ့တော့မောရှိပြီတော့မောရှိကဖျားသခင်ရှိမှာပြတ်ဝို့တော့ဖျားသခင်ကအင်စထရက်ရှင်ရောက်လာတယ်ကြောက်ပြဿနာဖြစ်ရင်ပြန်ရခံနေနေပြဿနာဖြစ်ရင်အမြဲတမ်းတော့သူများဟုတ်ပြဿနာမရှာနဲ့မောရှိလို့ဖျားသခင်ရှိမှာပြတ်ဝို့နေအဲ့ဒါရေးကြည့်တယ်တော့ဖျားသခင်ကသူ့အတန်ရောက်လာမောရှိတဲ့တော့အာယုံခေါ်မင်းရဲ့လန်ဒန်ယူ သူတို့ကိုနေရာယူခိုင်းပြီးတဲ့အခါမှာဘာလို့ရမလဲဆိုတော့လန်ဒန်ကိုယူလို့ပြောတိုင်းလန်ဒန်ကိုရိုက်ခိုင်းတာမဟုတ်အဲ့ဒီကြောက်ကိုတဲ့မှားထားပါတဲ့နော်တခြားပြောတဲ့ချက်တင်တာကြောက်ကိုမှားထားသူတို့ရှေ့မှာကြောက်ကိုမှားထားလို့ကြောက်ကိုစကားပြောရမယ်ဒီတစ်ခေါက်ကြောက်ရေရေထွက်လာခဲ့လူတွေလူတဲ့ရေ ထွက်လာလို့စကားပြောရမယ်တဲ့အဲ့ဒီကကြောက်ကရေပေးလိမ့်မယ်ဟာပြီးခဲ့တဲ့ခေါက်ကဒုံးနဲ့ရိုက်ရတယ်အခုတခေါက်ရိုက်စရာမလိုဘာလို့ရမလဲဒုတ်ပါလားပါတယ်ဒါမဲ့မတော့အောင်ဘာဆက်ကိုတော့ရမယ်ဒုတ်ကိုမတော့အောင်နှုတ်ကိုတော့ရမယ်ရေထွက်လာပါလို့ပြောရမယ်တဲ့ချစ်ဘာလို့လဲရေထွက်လာမယ်တဲ့မိုးရှေစိတ်ဆိုးတယ်စိတ်ဆိုးလဲစိတ်ဆိုးစရာပဲ เนาะอี้จีเลยเนาะสိတ်ซูเลยสိတ်ซูเสียอ่ะเว้ยだแม้จรเราเนี่ยฟีลลิ่งคอนโทรลไม่รู้เหมียวนมัยลักษณะหลุดได้คําจรเราเนี่ยฟีลลิ่งจรเราคอนโทรลไม่รู้เหมียวฟีลลิ่งประมาณตั้วพี่တော့ยันจีตัวซีမျိုးလို့မရဖိတ်ကိုเนี่ยပဲตั้วတယ်အဲ့တော့ဘုရားသခင်ပြောတဲ့အတိုင်းအကုန်လုံးလို့ပြီးတော့မောရှိကစိတ်ဆိုးပြီးတော့တော့တချိန်တော့မဟုတ်နှစ်ချိန်တပုံနေရော့တလောက်တော့ပုံကန်နေလူတောက်ဆိုးမင်းတို့ရှိပေးစကားတစ်ခ
Pautole. Tune yellow to Ramho. Piadakin are Ariniam, Moshi, a Piadakin Zagao. Naro towne at the Acha Namtown. Namtown. Chino. I don't know what American at Ware Kama. Nene, my Luelumia. Piane Tore is rather short. Name Lacanas were cut out, Luzi, the Chanauna Labiobari. Cut out, Luzi, the Piata Guru Jow. Cook one and a pin and a cut out, Luzi, and the Milekaname. Ain't the Milekana, Pipido, Namilekan, Amiation, the water, Muluevu, Amien and Piata, Natomido, Pialan Layare, Piachare Ubri Dow Lainare. A good moji baluele. Madaba, look you out, twice in a chair. My jay bene say so with the bony dima ye down loop yoyin or trauma yea. I would do a lekale pare, bazagale pare, bazaga piro de trolla yea, the men lekaba pare drop with the piadakin six wood water. Piadakin pure is a guy yank all in all. Then no, my yonji would it. No? Nago, my yonji, the Ipilam Yudarushima. Nago, my yo mati pudo jaune. Payadakin, pure in pure day, maluta, who payaga baluta madale. Mayungi buluta mada. Yongi chinsra bale. Payadakin, pure ye, eight pure chari at dying, let we load our nakana at a yongi chin. Yongi chin the jana chiabi, jana chin the piazaga, chaya de piazaga, wink on the board to be at a yongi chin. Mayongi chin bale. Payazaga chari, eddy at dying, malopene. Go Nico and go Kanzadan and Jovi at a Mayongi Jin. Pidegama, Mayongi Jimmo, eh, Mayongi Jin of Babalado, Mayu Mati, Mayu di Jemma Bala. Chi Yongi Chin and Noma, you di Jimbal. Mayongi Chin and Noma, Mayu di Jimbal. They are Payasa Gata in Lima Lopu, Payasa Gata in Majetti Buzoi, and I got Mayongi Chimapidamo, and now my Mayo de Chimapilla.
Babilo payadikinga tilo donen na cheda. Ayi no yai kai mi. Aku yai kai ne kama. Babilo payaha. Mayong jibu mayote bulu tamadale. Payadikima meaning shi. Pachi yon tiko kanji. Tase nge nikane leo passage ne. Tiko kanji tase nge ne le. Mote ne pile dema moshi nai badisan kanja di wilago. Tamasa go to saja di wilago. Tama yego adu. ตอกจาดีเวละกองตีนโนมติมะเปนีซีจิงงางาอโลมะชิโทตูโรนောင်းไนไลต่อธรรมเจ้ามาถั่วต่อยีโกตอกจายีโทเจ้ากาคริสต์ตอผิดตรีเดวาอะคูนะนมัยลักษณะผิดตากาเจ้าปุมาบะซูยัดเนลุเลยะโฮวาพะยาคัมมี้ตอยัดเนลุอะกูดุติยะตะคาเจ้าจาโร ไอ้เจ้าอ่ะบดุโกปုံซองน่ะเลยสรุปคริตโตโกปုံซองเนี่ยเจ้าเทียนตะดอกยี้จี้เลยปฐมเจ้าตรงอ่ะတော့ခမီးတော်อ่ะဘာတောင်းဆိုလဲအက်ရှင်တောင်းဆိုတယ်နမိတ်လက္ခဏာသိဖို့ကျွန်တော်အက်ရှင်လို့တယ်ခမီးတော်อ่ะအက်ရှင်ရန်တောင်းလက်တွေ့လောက်တာကိုအရန်သဘောကြတယ်လက်တွေ့လောက်อ่ะဒါပေမဲ့ခရစ်တော်ခေရောက်လာတဲ့အခါမှာပုံစုံချက်ရှိတယ်နော်နမိတ်လက္ခဏာမှာပုံစုံချက်ရှိတယ်ဒီခရစ်တော်ဟာ အရှင်မလို့တော့အရှင်နဲ့မတော်ဘူးအက်စကင်းနဲ့တော်ပြောလိုက်တာနဲ့အက်စလုပ်လိုက်တာနဲ့နော်အေးအက်စကေးအက်စလုပ်လိုက်တာနဲ့ပြောလိုက်တာနဲ့စွတ်တောင်းလိုက်တာနဲ့ဝင်ခံလိုက်တာနဲ့ကျွန်တော်တို့ဘဝရဲ့လိုအပ်တဲ့နမိတ်လက္ခဏာကျွန်တော်တို့ဘဝရဲ့လိုအပ်တဲ့အရာအလုံးကျွန်တော်တို့ရဲ့ကောင်းကင်ဝင်ခွင့်အလုံးကဘာလဲနှုတ်ကနေဝင်ခံလိုက်တာနဲ့ရရှိခြင်းအဲ့ဒါခရစ်တော်လုပ်ပေးတဲ့
miao, low julo miao. No cane bido, wing can be ma, no cane be, suit down be ma, no cane, chuicho be my yam, payabi king, a dinner made like an amma, thin bitch and a thing as I shield. But a macho don't want all. Ashim bar me. To dia chogaro, crito haro. Low some more along crito a low bido, general Lucia Malo. General Babelo Amle. No cane wing can me. Getting yabo, no cane wing can me. Nalondana yunchibi, no cane wing can me. Kaunchi kanzabo, Nalondana yunchibi, no cane wing can me. Anayoga yemo, Nalondana yunchibi, no cane wing can me. Chuewa jin kanzabo, Nalondana yunchibi, no ga wing can me. Eddie Critogo, Nalondana yunchibi, no ga wing can ye. Lord and the way I can up here. Not just another paper, Yoma. The by the name of the world, Yoma. Yoma, can you say in a co? Set it. Yoma Owaras, can you say in a co? Set it. A bedo nihumuga. They know the king is sugar. No pure wing can you? Oh, Vane with Hamlet. No pure wing can you? Payada can eat two good day, Jemma, Tamil Sibu. Say the lone name, my young chile. No name wing can yame? No, not a union. Katin Jindo Shaolimi. Pyoma de Abu Yoching, I say no pure young chiai. Getting Jinu Yochinga, no pure wing kayai. Janza la diga, to choku, ami pudo to me diga, shed chouchin, machine nayare ha, any choku, me pure dua. Hatima balo, a chowlo yidale, ye shook critogo, chowlo tona, elaga, moshi, twigger, dutia choku, piami, remilo da pia. Chinoru nalonda na yongji no ne winkana ne twala me ye eri chao ha karito phayabe king a ye be pe chin na mho bu nau myo sat de ko tat de ba pe chin na khmi do dong ga do let lou ma bazat lou am yesu khrist ma do bazat lou yin bazat lou am da bwa long kaung sa me da bwa long lou sha la me hallelujah No gun, a young chin at Boyo man. No gun, a young chin at Boyo man. The two at the bomb ball, keep your own army, Camino came hold on. Jesus will get your lobby. Jesus will remat the shin. A young junk and chindi. A young chin or not a college, jangna chindi. A young chin or a poke chindi. A young chin or a low sound chindi. Ha ha. Low sound, what I am at the wall.
crypto loopy get a wink and jean a yendor. A wink and jean, no mama, low sound jean lila. Wink and jean, no mama, namila canalila. Wink and jean, no mama, congee dead. Piada can two kinnet do it, the bullet. Kimitu. Namila cana pita jean do no kimitu. That's so ye. Pato jitol. Moshe, I don't know yai be don't follow jitol. My eguna, your mama, the child bore. ထိုကြောက်ကိုအမိပြုတဲ့သူဟာတဲ့ထိုကြောက်ကိုအမိပြုတဲ့သူဟာရှက်ကြောက်ခြင်းမရှိဘူးတဲ့အတိတ်ပဲကခရစ်တော်ကြောက်အရှက်မခွဲရောက်သင်အားနေချက်ရှိနေဖျားအရှက်မခွဲဦးသင်ဒါပေမဲ့ခရစ်တော်ကလူတွေကိုအရှက်မခွဲစေခြင်းကောင်းဆောင်တွေကိုအရှက်မခွဲစေခြင်းယုံကြည်သူတွေအရှက်ခွဲဖို့လာတာမဟုတ်ဘူးသင်အားနေချက်ရှိရင်တော့မှသူ့ဘက်ကနမိတ်လက်ခံလို့မပြတ်ကွက်ဘူး Nashi do the Medica Chavazi. Eddie Choco, Ami Pure Duria. Shut out Yam Shu. Edda Jock, Critoa. Moshi Baga Lua Chibime. Moshi Baga Anaja Shibime. Namila Kana, Pimye. Pinida, Nale will be a congi bazi. Nale will be a congi bazi. A can ye? The saying is sending us a dome, Yoma. Judah amyo, here that amyo go, mayuwe. Lu apaundu go, asura do, ashinda bare shiwe. Kodo go, patana apyo do, do apaundu go. Nay, Jesu chwe wa domu I. Hallelujah. Paseka ni, pyo laita ne. Nuka ni, sutaun laita ne. Jesu lo apale. Kodo go, patana apyo do, do apaundu nay. Jesu chwe wa Domu I Pasaka Piora ne Lo Adaga Lo Adalavem Hobu Masuma Pom Hobu Chue was of Piadakin a pity Adaga Tutia Choma Moshi Piadakin Moshine Idra Nuri Pigeon and Message Arubica Lunamo, Arubica Lulum Ho, Jesu do a chue watching, Carito Joe, Pasakani, pure like Dane, suit down like Dane, wing can like Dane, Pritchin Ru, Pasakani, pure and a yada, General Kaulum Hobu, pure Nailum Hobu, Carito Dio, a shamaquezi, the Kudi do Chow Chow, Crito ye Katin Jinja, Crito ye Jesu do Chow. Chua. Pure on a yard, a wink on a yard, sit down on a maluula. Ho de, the chuale, a yango, a yeno kakaki and lochin a poor sheet. Moshi do poy. Sick canzajo, a yen diamond the middle of the Najauma, a yen diamond the middle of the Runga, the chatting in Yaka, Unachatanga Yauma, I poor sheet. Gapo, loga melotin every sheet. Moho, Piatakin changing season, Yawai. Piatakin a pion lady of Cordoa, your mother. နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ရှင်တဲ့သူတယောက်နေနဲ့နမိတ်လက္ခဏာနဲ့ရှင်တဲ့သူတယောက်နဲ့တတိပေးမယ်အရေးကြီးတယ်ဖျားစကားနားမထောင်တော့ရင်ဖျားတမ်မကြားတော့ရင်ဖျားသခင်ပြောတဲ့အတိုင်းမလုပ်တော့ရင်နမိတ်လက္ခဏာဖြစ်တာပဲဆက်ပြီးတော့เนาะအตาလေးဟန်ဆောင်ပြီးလှိမ့်မယ်လို့မစဉ်းစားနဲ့လှိမ့်လို့မရဘူးဖျားနဲ့သွားတာဟန်ဆောင်ပြီးတော့လှိမ့်လို့ကြကြဟန်ဆောင်လို့မရအဲ့တော့မောရှေ နမိတ်လက္ခဏာတော့ဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဖျားသခင်ဇာကအတိအကျနားမထောင်တဲ့အတွက်ဖျားသခင်ကသူ့ဘောက်တမန်နှစ်ခုတမန်တယ်မယုံကြည်ဘူးလို့တမန်တယ်မယိုသေးဘူးလို့တမန်တယ်ယုံကြည်ခြင်းနဲ့သွားနေတာကတချို့ကကျွန်တော်ကယုံကြည်တဲ့နှစ်ဆိုးမောင်းဆိုးတဲ့ယုံကြည်တဲ့ဝင်ခံတဲ့ယုံကြည်တဲ့ကျွယ်ဝတဲ့ပြောတယ်ယုံကြည်တဲ့ကျမ်းမာတယ်ပြောတယ်တချို့ကဘယ်လိုထင်လဲဆိုတော့ဒီကောင်နဲ့အရန်
they be in. A jean kick up bones and you dikima la dona mama yuma de loda. A jean kick up to record you dikima la pian dona arama yuma de loda. My young machiluda. Payabaki my changes in your dobby. Dijawa jaisiam lulo. Dijoshima six hoosiam lo. Gong gong mumone. Jesus did in the long done a young chichin. Ye took a little whip your light. Milu with a carre, Talalime. Name like an alepsime, Lurid Lu at Alepsime, Piavic in Pinchin Ale Yame,
Erari Makati, Kuapatale, Shesabido, None Piai, Side Cadido Piule, the same medicine Pia, Sapu Sama. Alo Mobenekua, Namela canado pit de Piazaga, a teacher Namatown, you know, Kuto and Nagamishido. Dinamela cana finish. Kupuada Mishido. Nashido to Midica Chabase. Chenodati Genea Shire. Namela cana nationedury. A teacher Natoma. Upia again, changing season. We chine but to be changing season. Nanga yine but to be changing season, no piatuane. See why you never to be changing season, no piatuane. A jello namilekana modo, a cool atteton namilekana. A jello nibua modo, atteton nibua. A jello yonjimodo, atteto yonjiche. A jinzagambo, a cool atteto pia pumbiacher. Moshia, a jin chowdy lubetinome. Eddie Ludigabe, she salumiaro. Moshi lu consongi, piatakin, a minute chin sign. ตั้วขึ้นในก้องส่องนี่ตรงมาพญาสกอติอาจารย์น้ําไม่ท่องยินพญาทခင်อตันโดเดมาอติอาจารย์ฉีละมะลั่นยินเปียวทุบปาลูเปียวย่อมะเปียวทุบเปเนี่ยเล็บปาลายบะซัดเนี่ยเป็นบ่เล็บปาลายตะชาฤปาลายพญาก็ชี้ซะไม่ปูတော့ไอ้หลูบ่รู้แหละเลยเพลไล่มอชีอ่ะพญาทခင်มันตองสู่พญาทခင်มอชีตองสู่กะกงไปดิ ตรีพญาทခင်เปรงงามไล่တော့กว่ากองเกตมันตะบาเวลุบิมินุมินุคานันบิตัวสู่โกโรมะปายจนฉีตะนะมะลันโกโรไล่ไปตัวอีบาพญาทခင်งาไล่มาโกโรเยบုံးတော့จนเราปะบาสอตะชาหลูปะยินเต็มมาเดอาโกโรปะจิเอ็งเม็งงาปะมาตุตองสู่ละอารมณ์ไปเดแต่ดิตองสู่ละเราพญาโลมะไปอยู่ผัดจิออกผัดจิออกเตียหอยาจันคันจิตองเงิน 23 နောက်ပိုင်းထိုကထာဝရဘုရားကိုငါတောင်းပန်သည်ကအိုးရှင်ထာဝရဘုရားကိုတော်သည်ကျွန်တော်အားကိုတော်သည်ကိုရော့ကျွန်အားတကူအာနုဘော်ကိုလကောင်းအားကြီးသောလက်တော်လကောင်းပြာစာပြုတော်မူပြီကိုရော့စီရွေ့တကူတော်ပြသည့်အတိုင်းကောင်းကင်မြေကြီးပေါ်မှာအဘယ်မိသောဘုရားပြုနိုင်ပါသနည်းအကျွန်ုပ်သည်ယော်ဒန်မြစ်တစ်ဖက်သို့ကူး၍ထိုကောင်းမွန်သောပြည်နှင့်လေပတုံတောင်မှစ၍တင့်တယ်သောတောင်များကိုမြင်ရမိအကြောင်းအခွင့်ပေးတော်မူ
shout number move. Tower of Yagale, Tando. E. Emuni Sino Zagago, not a fan, Mashauni. Pidagato, Pidagat down people do tabile. A she and now down meow limina to meow we, Topigo, Chishulo. Yo damn Miku, Makuya. Telekia, Moshu. Pine chabili, mint love it. ติดตะตะเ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 ต
Nashi do to me, Gajabas. Yachin on the machine, you come on your abigine. Pelking a season beyond Bobby. When you count on the old national Pioma Piana King, a season beyond Bobby. See why in a sinus season beyond Bobby. When you in a sinus season beyond Bobby. Nanga in a sinus season beyond. Kabayo Chila, Piana King, a changing season, no call, Abiku. As you never do though. Simple pitching or Sudan Miado Ukraine and Sudan Abe Lambo in Trappi Sudan Yari, Yogi Dri Sudan, Muri, Asa Shawne, Lona, and Emma Born again, Benori, Emma Piao, Chede, Miaibe, Usipide. Changing season now called Roy Timawembo, now Nangani, Nangani Male, said people Piene Diharia, changing season now Pia Cola. Now so no color, now so many, now so seconds you call away. It'll change in season, my blue, that she am lesser. Payabaki is a cow, a teacher not humble lure. Payabaki and Lampia mood put the pop of lure. Payabaki is a garden, a teacher seem your boot lure. Namela canane shine. Lua de jima, lua de yari, pay a taupam lusajaba.
Belo sipwe be lala, belo nainga ibe chungju, belo kekera be lala. Tine chano ha, namai lakarne shine du. Piyalan lai me, piyachare ubri dain toshe me, piyatan u natao me suin. Peniya ma be yao, chano wa namai lakarna lo me. Peniya ma be yao, piyata gyan lo ade hao taupa me. Peniya ba yao, kaongi ga mongne piyachui me. Namai lakarna ne piyachui me. Piyatan u ati echa. Not how me see me over a yichibare. Nashi do Dominica Chabas, the original prophet of Jurem. The Anamilia Cranachina du Pire. Winka Macomba, Nahan Namilia Cranachina du Pire. Namilia Canamashibe and a machine than I know. A huchongame a cacari pedanaria. Namilia Canamashibe machine than I know. Namilia Canasuraga, a cacay jama, Payata Nanjong Tin Shama Shede. The eight pedanari dwell. Sunny city, Jew wait habu. Sekumi ye mana, bacaole. Erari tin tebi piru yara lem ho. Erari atiu amak kancile ma pinaio. Aci masung pin thaya maka jungji cium pin thame. Ngapaya ha, penya masu, belu be cium. Ngaru mitasu ngai apeta ngapa wince ma. Namai lekana cuy mu me, tawin yu me, taupa me, kaunji pi me, belu kala masu. Ami macam je kaun si me, sangat tak kaun, angga matare paya. Ngaru midasu, namai lekaranai cuy me, ngaha namai lekaranai sini tu pide, sura no, wingkan tabur le, cina sudah ambil je ne, piada kini cina sudah ambil de, di sini ngoko cishu ni de, kau ayu de, tiap cinci de ngoko kau cipi ba, tiap cinci de ngah teru ye, tambune teru ma ngoko pide teku, nale si ba, namai lekaranai pipu belu atasnya amda, pude bawa si ba, namai lekaranai sini tu tiap cintan ne, dah cintan si ba, teru apa dah lewat, namai lekaranai kau lewat sandami maza ba. Teruha ni daima namilek na pide duri pesi ba. Teru ye bawa apa luregu page ni message koropi ba. Muci namilek na luar duri syukubi ya basi. Anayoga ni ni namilek na luar duri syukubi ya basi. Yesu nama na kaunci pilih sudah umar apa pia. Amin amin.